neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Vasak ja parem ja ylä. Val. Pyöre uudesti. Vasak. Suund on nord, nüüd on minu kord, teha torn sinu süda. Ja aeglaselt alla. Ja tagumine paarilin astub küljele. Ja tipin ümber. Varmasti pean nagu baleriinid. Vahetame. Siin on rahulikult aega. Vaatad 11. Ja kallistus. Ja rahulikult. Võta aega. Nauri 2018 viimaseid tunde. Jõudsid üles. Algab muusikas uus selline ilus.